calls you, man? I'm Joseph. And my name is Joseph. Meu nome é Francisco. Qual é teu profissão? I'm job, job. Yes. Is everything. Oh. A little of everything. Yes. Yes. Okay. And you clean it now? You? I'm cleaning the garden. Oh, clean the garden. Yeah. How long you? Accessiblement. One year. Is there any help from the government to do your job? Yes, estágios, por exemplo. Yes, yes. Este trabalho é um trabalho assim. Está quase a desaparecer em extinto. Extinguir? Sim. Extinguir. Acho que não. Acho que não. I'm not.